aron ke kalilo, non kisi thektik. Kisi thektik alam abang pu he. Laso aphuthak alam abang. Athe laso Sixth Schedule nelitum longle pulo tangke. Ok, keve aphan kephlung ingalo, bang si aphan kephlung rong pu, non abang ke. Tikat nangpu, army som chok akam, chainong kaplong son. Army pu he, pu he. Lason lo. Lasi laso aphuthak abang itum Karbi akhei do-an itum isi, neng isipet dothip nangji, help dan nangji. Poisa le kethe kali. Desh Karbi Anglong homasa si kethe lang. Poisa nai tani ta chang the Congress along tani ke. Congress along si niki dura 15 bosor, 16 bosor lo. Rat nang chini, dak alom latum tani chini. Korkan thi rem dan niki chini. Ato kan dun ta. Hetame niki kopi pusi ikro kedel. Congress tani chudeng dun un, di sepak tu, denglong benta. Ta longle. Di longle pilo. Karbi Anglong akam klem betul pulo. Te latum chinilo, Biren Singh ke season 25 bosor MP. Te, itum ason son ke. Non akimi ahut, akan kimi ahut. Karbi Anglong aphan itum aso Sixth Schedule aphuthak alam abang ke itum emek selok dip tame ilitum ot dun pakanai, lang dun pakanai, lapen itum chitu dun thimai, laso lo parlo. Chitu dunde pulote itum akesung do. Akesung kopilo. Hoi, Assam government jur julum election pati tahai. Tahai ko Supreme Court nok tame atum case pen siksak ulang. Laso alam abang ke bang nangthan utang putang BJP pen Congress polot polot kuri dibo. Lake nangthan bagi. Sai to salam matha de nai. Je homoi ahibo tithe election patibo. Laso alam abang itum matha nampak meaning. Lasi ilitum hedi kadokave atum hedi manuturi ako eno pu kali upata thon hak malang. Pu arjuno, arvi arjuno, ar ipata thon. Ha nangki bom ha poisa soi pon bom pu kong no pu. Itum akam itum pu itum chimatha thini kalam abang. Pen neli dhoromo nangtum aphan suri suri akardom nangchipilo, neli ningjelo, pen nangtum nangmunthi pakanoi, labangso alam ke ilitum jatayan, te neli pin, tovar kedam mata, chainong hida patikum beda nai, hilong hida patikum beda nai. Lasi itum a-chief, I Kathar, akehai, bang pakka ningje blak. Sixth Schedule aphuthak a-Karbi do-an masa ke motor, hem karchok mana sakur ke itum nai kurang del. Lasi ilitum hedi mathadun pakka nai, itum akesar atum do-an tame, itum adas Karbi Anglong itum si matha nai, labang otum, hot pirthe alam itum chingde, dah, dah. Ehong chutai si matha nai salam ba. Lasi laso aphuthak abang ne choningri-o, ardom dunpiklo, G Kathar aphan ne choro dun non ta. Kecheng bata neli longbomlo, lasi laso aphuthak abang itum non puta, Korkanthi arat aphan ke ne choro dun non ta. Choro, lapen ilitum hedi, isi matha nangpan mani, non kevangji election, dak, thurji. Poisa enum nangne election ahut ke kitia ta. Duna dunang nei. Labangso poisa pharo pho ke itum rengre. Chongdat bom, chobom, klembom, anivang ta. Si rengbom lo mati. Jinoba tharok nangli hem. Nang ongso do. Nang mehai do. Nang da do. Nang hopu do. Chethan bom bom pu isi. Je lason he lason he lason he. Kami klem nai. Laso alam abang itum pakka othip nai. Te monit aphan ke president secretary ta klem nangpo. Kosonsi keklem nangpo ma ke ilitum lo. Aman si secretary. Ta bang ta klembomlo. Rat aphan thanbomlo. Itum hai thanbomlo. Laso kethan ke mane itum masi buji thek nangpo, itum si endeng alo chibi thek nangpo, inut angkok dolo pu saru phale inut hini dolo. Oh, ahok alam. Ma kali kalang ta itum si chisini er. Lasi labangso abang ke itum hedi ahok pet dhormo ni ekdom mai thandai. Karbi Anglong aphan si itum chematha vek nangpo. Dak ehong chutai pha. Lasi bangso aphan ke itum kephlung automatic. 1 second nangne. Kehai le tangke. 14 jon ake itum hedi. Karbi Anglong ke ekdom angsong si arluprak bo chiklo along si. 14 jon amonit nang. Ram jok thon. La 14 ta a-candidate kehai tangke itum ke bang akhei aphan hedi. Oh. Itum a Achip ji kathak ipu ason lo. Hem karkok ason hem karkok porok kan latum aphan ke. Dai buk tu dang po barang tu dang. Bangso aphan ke. Apel la matha lo. Longle phelang abang sake kahai lo ponte ekdom automatic neke dhorom ji kathon chirup neke neli ke. Lasi longle phelang ke nam longle, patta than enai, sakori than enai. Ako hem asit choli longle phelang sob sit enang. Kichi aso amek abit pinai. Ante itum Karbi atum ke kanang nelo. Bang aphan si phlung nangpu itum si. Longle si itum si nang patta do pote. Hai, case dim. Case kena lang pinang. Case tovar abi. Nang dohan nangpuji bang. Longle aphan nangphlung ma case nangpi. Supreme Court, High Court lake pidam atovar. Athe Karbi Anglong District Council power. Ake itum power lo ke. Dak Phuloni no, Iyaro no, Amondor no, Ajano, latum dangji thikthik. Ne hoi sakori. Longle phelang ke council authority power. Pukok bol dangji. Lasi itum hedi, kehai lo pote bang atum hagi khun automatic exit kena nangne. Lasi itum mang matha nang pame nangji, don atum rap atum. Non itum asar atum dopelo. Bang ako angsi bang nangthan kang elang. Hek anak alam akam bang ke. Lasi ilitum hedi dhormo pet matha nang. Je non i boh election thoke. Ho ajat pen chingthu jer bu tame itum hai bek nang. Korkanthi kechibi dam tanggal 10,000 vote, 7,006 anta itum ke hai lo. Hello, job laba dei. La ne khatang, moi likhi dibo pare, ne tok data un. Lasi non boy Korkanthi ke ajat nangchipinang Congress sektor BJP nangcheldang SDC nangcheldang uni. Mahama no phoi chitroi. Duita seat jikim. Itu katang pudak. Itu masih isi betul tadi. Hang ke phere thai tabi. Kali manglang don atum, rap atum. Khatang la senang tum nang nang ori noi. Neli nangthan ur thekthe. Government ajakong do-an pen sitame, lahai politics pensi chepalonglo. Itum ke politics le bupo, kechokbai si mathai. Kali ma. Kechokbai, politics mane kechokbai lo. Seta bang akhai ke politics pensi kechepalong. Ajat ahormu ta. Di, ilitum politics pulote lake rat kechesong pensi palong nangji. Rat kechesong pensi palong nangji. Lahelo ilitum matha nangji abang ke. Lasi penang an ilitum non la alangli la JI sir ilitum aphan nangthan pen hedi. Non ilitum akhai ta penang an ke nangrelo. Athe ke kopilo, sir than nangkoklo non ansi, penang pen ningkan kethom ni si dolang alangli. Ilitum aphan sir, ahok alam si nangthan daklo. Sita BJP ta ho, Congress ta ho, kopilo ASDC ta ho, lahai atum ke lam chobai sai te si nangthan ilitum aphan. Sitame non APHLC party ke kaita ilitum aphan hedi ahokpet alam si nangthanlo, don atum. Lake nanglitum manghu nangnelo. Ahokpet alam si nangthanlo. Boreng avarsai ta ilitum. Bang ko-ansi boreng avarsai kelonglo ilitum Karbi atum. Bang akhai ke ST kali pubomlo. Sitame hala ST kali atum si ilitum asakuri kenangcherai detlo. Alam abang ke. Lasi ilitum kangchir ke Hemprek along aphrang meda ilitum kangchir nailo pusi ilitum Hemprek along abangsi chesongdun thip nangji. Khei longri, kechesong abangphu alongsi ilitum arjapdun thip nangji kaiketa.